Hai, sekarang kita bertemu lagi dan oke teman-teman, akhirnya kita berada di Riam atau air terjun ya, air terjun Angan atau Riam Angan. perjalanan ditempuh kurang lebih selama 4 jam ya, dari kota Pontianak tentunya. Riam Angan ini berada di Desa Angan Tembawang, Kecamatan Jelimpo, Kabupaten Landak, Kalimantan Barat. Let's rock guys. Kalau kalian ingin ke Riam Angan, kalian bisa pakai sepeda motor. Lalu rute diambil dari Pontianak menuju ke Tayan. Setelah itu kita bisa belok kiri ke arah Batang Tarang. Nah, disitulah kalian bisa mengeksplor hutan dan alam Indonesia. Check it out. Kalau kalian sudah sampai ke Riam Angan, ingat satu hal, tetap lestarikan alam